Der Song isch sicher darum ebbis Bsùnners, wil jeder vo isch Müsiker da schis ganz Herzblüet het dri gegäh. Das het àgfànge mit der Gschìcht. Das isch ebbis, wàs ich erlebt hà. Es isch, wie die Band zsammewàchst, wie du als Famili àn ebbis schàffusch. Die Gschìcht isch ebbis, wo wir in dem Sinn erlebt hei. Es steckt Lideschàft vo isch dri, dass wir Töffohrer si. Es isch s'Fundament, der Dino und der Diego hen zsamme da an Groove häregebrunge, wo ihne aus der Seel spricht. Es fàhrt ganz gmietlich àn mit der akustische Gitarre, wo der Flavio eigentlich da chà der Song gmietlich starte und dann kommt er ins Rollen und es kommt länger wie mehr dazu. Es isch wie eine Lawine, die einfach gmietlich anfährt und am Schluss einfach nur noch eine rollende Gewalt auf dich zukommt. Der Prozess von einem Song, das ist sehr interessant. Man hat eine Idee, wie es sollte tönen oder wie man sich das vorstellt, und am Schluss kommt eigentlich alles ganz anders, als das man geplant hat, wenn man den Song kurz einmal aufnimmt und der Band präsentiert, dort fängt das nachher eigentlich das Gären richtig. Also das kommt von jedem etwas dazu. Hier etwas anderes, da etwas anderes. Von jedem kommt ein bisschen eine Prise dazu und das ist das Schöne daran. Musik ist sehr ein wichtiger Teil von meinem Leben. Ich habe länger schon Musik gespielt als nicht. Und ja, das war meine erste grosse Liebe und wird es wahrscheinlich auch bleiben. Ja, wichtig ist, dass man mal den Leuten kann zeigen kann, wie viel Herzblut das dabei ist, wie viel Arbeit das eigentlich gibt, so einen Song komponieren, dass es nicht einfach von einem Tag auf den anderen geht. Und das ist nicht bei den Grossen so, das ist nicht bei den ganz Kleinen so, das ist wirklich bei jeder Band so, das ist ein Prozess von ganz weit vorne bis ganz weit zurück. Selber zu Texten und zu komponieren ist ganz eine neue Erfahrung. Du kannst deine eigenen Ideen, deine Erlebnisse, deine Geschichten mit einbringen. Machst deine eigenen Sachen und spielst nicht mehr nur einfach Sachen an. Und plötzlich fängt das Lied an, von deinem Leben zu erzählen.